Le rire des autres ne m'appartient pas. On me le lance, il fait mal, m'empêche de dormir. Saison de genoux éraflés, il ne faut surtout rien dire, que tout soit lisse. Les sourires deviennent théâtre, projet de performance, un acte en dehors de soi. Il faut rentrer à la même heure, cacher les ecchymoses avec un fond de teint volé à la pharmacie. Rentrer dans son adolescence comme on entre en guerre, les poings fermés, les dents serrées. Ne pas manger sur l'heure du dîner, l'ostéoporose pour la jeune vingtaine. Maman devient ma mère, papa devient mon père. Ils sont faciles à oublier, anonymes dans leur amour. Il faut une place pour les excuses à rendre, la gymnastique des absences que l'on prévoit une semaine d'avance, trouver un sens à la neige en plein cours d'histoire et une raison au tremblement des jambes. L'angoisse de se dire « ce serait terrible de passer à côté de moi ». Alors, on avance sans trouver le fil rouge. Ne pas se faire remarquer. On a rasé les murs, mais ils finissent toujours par repousser. Il faut s'essayer à autre chose, s'évader par la fenêtre pour faire naître les rêves. Il faut dire « pardon » et « je t'aime » à cet oiseau qui ne savait pas voler, aux os tout cassés dans l'effort. Après la cloche, on se retrouve à rêver mieux, plus fort. Les rires se sont éteints. Le rire, c'est enfin le nôtre. On se rend compte qu'on a survécu encore. On a appris à se tenir debout dans le noir en attendant la reprise du courant.